Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'd. Pujaan dan pujian tak lupa selalu kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam sholat kita, dari ruku, bangkit ruku, sujud, duduk di antara dua sujud hingga selesai sholat kita, zikir selalu kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang dimana telah memberikan rahmat dan hidayah serta nikmat yang begitu banyak kepada kita hingga kita bisa melaksanakan sholat tarawih berjamaah di musola yang sangat diberkahi ini. Amin. Salawat serta salam tak lupa kita aturkan kepada junjungan Nabi besar kita, Nabi besar Muhammad SAW, yang dimana telah memberikan kepada kita contoh sebagai suri tauladan yang baik, yang dimana kita taati hingga saat ini, kita kerjakan hingga saat ini perkataan dan perbuatan beliau, yang dimana disebut hadis atau sunnah. Pada pertemuan sebelumnya saya membahas tentang keimanan, yang dimana beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah itu sama dengan kita menerapkan hukum atau menerapkan syariat, menerapkan Al-Quran dan As-Sunnah, yang dimana Al-Quran merupakan perkataan Allah dan As-Sunnah adalah perkataan dan perbuatan Rasulullah SAW. Pada kesempatan ini saya ingin membahas tentang keutamaan sholat berjamaah. Di sini ada 5 hadis. Apa tadi hadis? Hadis adalah perkataan atau perbuatan Nabi. Bentuk hadis biasanya kalau tidak sahabat mendengar Rasulullah bersabda, kalau tidak sahabat bertanya Rasulullah menjawab, kalau tidak sahabat melihat Rasulullah mengerjakan. Itu hadis. Di sini keutamaan sholat berjamaah, hadis yang pertama dari Ibnu Umar. An Ibnu Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sholatul jamaatin afdalu min sholatil fardhi bisab'ina wa isrina darajat. Yang rawahu Muslim. Yang artinya dari Ibnu Umar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sholat berjamaah lebih utama 27 derajat daripada sholat sendirian. Wabil khusus jamaah ikhwan, sholat berjamaah di masjid kita rasakan ada beberapa manfaat, di samping menyambung tali silaturahmi, kemudian juga mendapatkan 27 derajat dibanding sholat sendirian di rumah. Terkadang sholat sendirian di rumah kita tergesa-gesa, ada yang dikejar, terkadang lupa sholat sunnah. Kalau di masjid masih sempat untuk mengerjakan sholat sunnah, tidak tergesa-gesa lah dalam sholat, tetap menjaga toma'ninah. Kemudian hadis yang kedua dari Abu Hurairah, an Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala salatul jamaah tajidu ala salatihi fil baitihi wa salatihi fi suqihi khamsan wa isrina darajah. Ada perbedaan. Ada yang hadis pertama riwayat Muslim 27 derajat. Kemudian hadis yang kedua yang artinya dari Abu Hurairah, Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, sholat berjamaah lebih utama dari sholatnya sendirian di rumah atau di pasarnya atau di tempat kerja sebanyak 25 derajat. Memang perbedaan ini sering terjadi. Contohnya saja tentang hadis sholat malam
dari Aisyah sholat malam Nabi di rumah rakaat yang 4-4-3. Kemudian dari Abu Hurairah sholat Nabi di masjid rakaatnya 2-2. Memang perbedaan ini umum di kalangan ulama fikih. Selama itu memiliki dasar masing-masing, yang dimana sahih tingkat kedudukannya. Bagaimana cara mengetahui hadis itu sahih atau tidak? Dilihat dari sanadnya. Kalau sanad itu bersambung, urut dari zaman sahabat, dari Nabi Muhammad, kita sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in, kemudian pasca tabi'ut tabi'in, urut tidak ada terputus, maka sahih. Yang kedua dilihat dari orangnya. Walaupun urut sambung, tapi kalau orangnya ada karakter yang tidak baik, contohnya berbohong, maka Bukhari dan Muslim itu sangat kritis dalam memilah orang-orang yang meriwayatkan hadis. Kalau hadis itu yang meriwayatkan orangnya suka berbohong, maka dianggap dhaif. Gitu. Kemudian keutamaan sholat berjamaah di masjid, hadis yang ketiga yaitu dari Abu Hurairah, katanya Rasulullah SAW bersabda, sholat yang dirasakan berat bagi orang-orang yang munafik adalah sholat isya dan sholat subuh. Sekiranya mereka mengetahui keutamanya, niscaya mereka akan mendatanginya sekalipun dengan merangkak. Sungguh aku berkeinginan untuk menyuruh seseorang sehingga sholatnya didirikan, kemudian kusuruh seseorang untuk mengimami manusia. Lalu aku bersama beberapa orang yang membawa kayu bakar untuk menjumpai suatu kaum yang tidak mendirikan sholat. Lantas aku bakar rumah mereka. Ini hadis riwayat Muslim. Begitu keras teguran Rasulullah pada orang yang tidak mendirikan sholat berjamaah, terutama laki-laki. Kemudian yang keempat, sholat isya berjamaah di masjid memperoleh tabungan senilai harga unta. Hadis riwayat dari Muslim, yang artinya dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah SAW tidak menjumpai beberapa orang dalam beberapa sholat. Maka komentar beliau, sungguh aku berkeinginan kuat menyuruh mereka untuk mengimami orang-orang. Kemudian aku pergi untuk menemui orang-orang yang tidak menghadirinya dan kusuruh mereka untuk membakari rumah mereka dengan sebongkah kayu. Kalaulah seorang dari mereka tahu bahwa akan mereka mendapatkan unta yang gemuk, niscaya mereka akan menghadiri sholat isya. Kemudian hadis yang terakhir, orang buta pun disuruh hadir sholat berjamaah di masjid, apalagi yang sehat. Hadisnya yang artinya dari Abu Hurairah, dia berkata, seorang buta pernah menemui Rasulullah, wahai Rasulullah, saya tidak memiliki seseorang yang akan menuntunku ke masjid. Lalu dia meminta keringanan kepada Rasulullah SAW untuk sholat di rumah. Ketika sahabat itu berpaling, beliau kembali bertanya, apakah engkau mendengar panggilan sholat atau azan? Laki-laki itu menjawab, benar. Beliau bersabda, penuhilah seruan tersebut, hadirilah jamaah. Jadi dapat disimpulkan, sholat di rumah itu terkadang suka terburu-buru, kemudian malas untuk sholat sunnah, kemudian berdoa secara cepat, atau kadang juga tidak berdoa jikalau sholat di rumah. Kalau sholat di masjid, tunggulah berdoa itu disunnahkan. Jangan kita tergesa-gesa dan melupakan untuk berzikir atau berdoa, karena berdoa itu dikabulkan oleh Allah melalui 3 cara. Langsung dikabulkan, kemudian melalui jangka waktu, kemudian dikabulkan nanti di akhirat. Maka berdoalah. Kemudian yang keempat, ketika mau sholat, kadang kalau sholat di rumah itu suka menunggu acara-acara yang tidak penting. Kadang menunggu sinetronnya dulu baru habis, lebih penting sinetron terkadang
dibanding seruan azan. Jadi ini ujian mungkin untuk ibu-ibu yang suka menunggu iklan atau menunggu sinetron. Terkadang sholatnya sesuai dengan waktu iklan, cepat sekali itu. Kemudian tidak khusyuk karena banyak gangguan, godaan juga untuk yang sholat sendiri atau sholat di rumah. Kemudian ada beberapa hadis yang menjelaskan tentang sholat berjamaah di masjid mendapatkan 25 derajat dan ada juga pula yang 27 derajat seperti hadis yang saya sampaikan tadi. Kemudian selama dia berada di masjid maka para malaikat mendoakannya. Selama dia berada di masjid maka selama itu juga dihitung sebagai ibadah dan mendapatkan pahala. Kemudian sewaktu dia menuju masjid maka mendapatkan penghapusan dosa. Sewaktu dia menuju masjid maka mendapatkan rahmat. Kemudian orang yang sholat di masjid ditinggikan derajatnya. Jika kita sholat di masjid maka merasa mudah melaksanakan sholat-sholat sunnah dan banyak berdoa serta baca Al-Quran. Kemudian sholat orang yang di masjid tidak terganggu dengan kegiatan duniawi. Jika kita selalu sholat di masjid, sekalipun hujan kita merasa rugi sholat di rumah. Berarti kita memiliki iman yang baik. Kalau kita melaksanakan sholat di masjid walaupun dalam keadaan cuaca yang tidak mendukung. Sebaiknya perempuan itu dianjurkan untuk sholat di rumah, tapi jangan juga dilarang apabila ingin menuju masjid. Kemudian ada 4 cara bagaimana supaya kita bisa mudah melakukan ibadah. Yang pertama, kita harus dipaksakan melaksanakannya. Yang kedua, nanti menjadi kebiasaan melaksanakannya. Dan yang ketiga, kemudian mulai merasakan nikmatnya untuk sholat di masjid. Kemudian yang terakhir, menjadi suatu keperluan dalam hidup kita. Bila tidak mengerjakannya akan merasa sangat disayangkan atau merasa rugi. Mungkin itu hikmat atau keutamaan sholat di masjid. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah, wa jihadu fi sabilillah, wastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.